Sisimiut TV-mi unnukillisaarfik marlunngornerni tulliuttuni tallimani unnukkut nalunaaqutaq quleqeqqaninngaanniit Sisimiut TV-ata aallakaatitsiviani aallakaatinneqartartussaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aallakaatitsinissatsinni tulliuttuni inuit assigiinngitsut maanga pulaartorisarumaarpagut, taamaalillutalu eqqartugassat assigiinngitsut qaqittarumaarlutigit. Unnuk manna pulaartussara siulleq Arne inuusuttunnguuvoq, aasaq manna nammineq misigisassarsiornermini nunanut allanut angalasimasoq, tassa USA-mut, tassa USA-p naalagaaffiisa ilaanut Hawaiimut angalasimagami. Pilunnguaq Ajaja Olsen, tamassa. Qujanaq. Pilunnguaq, illit tassa nammineq suliniutigalugu akilerlugulu Hawaiimut angalasimavutit. Soorlu taamatut angalanissamut periarfissat assigiinngitsut atorneqarsinnaasarput, soorlu AFS imaluunniit allat suugaluarnersut, taama tapersersorneqarluni aningaasaliiffigineqarlunilu periarfissaasut. Kisianni illit nammineq akilerlugu suliniutigalugulu tamanna aaqqissimavatit, taamaalillutillu juunip naajartorneraninngaanniit aggustip aallartisimalaalernissaa tikillugu angalallutit. Sooruna taanna nammineq akilertariaqarsimagit? Nammineq periarfissarsiornikuugama, ilinniartuugama GUX-imi. Taava ima periarfissat ammasut sommerferiarnissatsinnut piareersakannerpara. Piffissaq sivikitsoq atorpara, taava kisianni sukkasuumik iliuuseqarsinnaanera atorlugu taanna qinerpara. Googlelu atorlugu. Hawaii qinersimavat, taava sooruna taanna nuna qineqqissaarit USA-p ilaaniittoq? Pilerinarmat, paradisiummat. Taava tassa angajoqqaarsiaqarsimavutit, kikkuuppat taakkua angajoqqaarsiatit? Faaji Takata, taava ataatarsiaka Pennimik ateqarpoq. Sulerisuuppat? Ataatarsiaka DJ-uvoq, taava anaanarsiama ikiortarpaa. Pikkorissarnissaq tuluttut oqaatsinik taanna siunertarisimagakku arlaannik atuariartorfeqarsimassaatit, suna atuarfik? EF atuariartorfigivara, privatskoliuvoq. Taava tassunga atuariartortarpunga imaattumut Honolulu illoqarfissuartaanut Hawaii. Taava tassaniippat aamma kikkut atuartut suminngaanneersut? Nunarsuaq tamakkerlugu Japani, Argentina, Switzerland, Frankrike, sumi tamaanngaanneersut, Kinamiut, Taiwanermiut, sorpassuarninngaanneerput. Angusaqarniarnissaq taanna imaluunniit pikkorinnerulernissat anguniarusussimavat. Atuarfinni tamanna naammassimanngilaq. Ulluinnarni kalaallisuinnaq oqaluttuuvugut, taavalu soorlu qallunaaqaraangat qallunaatut akisarpugut, taakku nalinginnaasuupput, taava tuluttut ulluinnarni tusarneq ajorpugut, raatiukkullu iluamik tusarneq ajorlutigit nipilersukkat eqqaasanngikkaanni. Amerikkarmiut tuluillu oqaasii tassami assigiikannertorujussuupput, kisianni aamma assigiinngissuteqartarput ila. Suu. Ilinniutigeqaara ulloq unnuarlu ima tuluttuinnaavissuaq eqqarsartariaqartarami, suna tamaviaqara sannutseqattaaginnaavillugu, oqaatsit paasinngisakka immaqaluunniit oqaatigisassakka siullermik piareersakannertarakkit soorlu akissutissakka qara sannutseqattaarlugit. Taava kisianni piffissap ingerlanerani sukkasoorujussuarmik ilikkupallappakka, eqqarsaatiginagit oqaluinnartalerlunga kukkunissara soqutiginagit ernumassutissaqarnanga sukkanerujussuarmik suleriaaseqalerlunga. Misigisassarsiorsimavutit assigiinngitsorpassuarnik misigisaqarluarsimallutillumi. Taakkulu ilaat tassa misilissimavaat timmisartuminngaanniit kigaallassaamik, tassa faldskærmimik qallunaatut taaneqartartumik pissillutit. Taava tuluttoorlugu skydive. Qanoruna ilioriuk taanna misilissimagit? Tassa soqutigisarigakkit tamakku pissanganartut, soorlu inuunermi puigunaatut pissanganartut misigissallugit assut soqutigisarivakka. Taavalu Hawaiimiinninni periarfissaqarlunga skydivernissanni. Taava skydiveriasaarlunga. Ilitsersorneqalaarsimassaatit tassami pissiinnaavilluni pissittoqarsinnaanavianngimmat. Suu, sungiusalaarpugut 5 minutsiunngilaq aamma. Annikitsuararsuuvoq, siili ateriarlutigit timi nikinnissaai taakkua sungiusalaarpagut. Qanormi misigivit pissikkavit nunamut tunniussasut tungaanut? Nuannertorujussuuvoq, oqaasertaleruminaalluni nuannerpoq, misigisat nuanniataarpoq. Kusanaq, nuna kusanaqaaq. Tassa misigisassarsioravit aamma qularnanngitsumik tamakkua atuarfimmeeqatitit kammalaatitaartorlutillu assigiinngitsunik attaveqarfittaarsimassaatit, qanoq iluaqutaatigissasoraagit tamakkua naapitatit? Iluaqutissartaqaaq, nuannersoqaqaaq, taava soorlu internetteqarnertigut Facebookikkut Instagrami tamakku arlaatigut attavigisinnaasarpakka suli. Taavalu soorlu appeq aanikuusaa WhatsAppi. Tassuuna allaqatigiinneri taakani angerlarsimaffitsinni. Tamaasa takusinnaasarlugit ilannguttarluninngalu soorlu. Suli attaveqatigiittorujussuuvugut. Tuluit oqaasiinut pikkorinnerulernissaq anguniarakku, qanoq uteravit, misigisimavit, ilikkarnerulerpit? Assut maluginngisannik kalaallisut oqaluutikkaluarlunga malugiitsoorlugu tuluttut akisaqattaartoortarpunga, qallunaatullu oqaloriaruttorlunga tuluttut oqaluleqqittoortarlunga. Tassa assersuutigisinnaavarput taanna aamma tasamani ilinniartitsisorisassi ila qallunaatut oqalussinnaasut naammattoorsimavoq. Suu. Taavalu qallunaatut oqaloriaraluarlutit. Suu. Itsigarlungalu. Taava tuluttut oqaluinnartariaqarlutit. Suu. Suu. Tassa assersuutissarpassuaqarsinnaagaluarpugut kisianni taamatut naatsumik oqaatigalugu qanoq iluaqutaatigiva taamatut angalanerit naak immaqa ilinnut akisulaarsinnaagaluartoq? Akisulaarsinnaagaluartoq imminut akilerluaqaaq. Aamma imminut tatiginnissinnaanermut annertusaataarujussuugami. Taavalu soorlu allat periarfissat aamma ujartornissaannut ajornannginnerujussuanngorluni. Taavalu immaqa eksamenernissannut maannakkut aasamut naammassinissannut aamma ajornannginnerulerluni soorlu eqqarsartaatit imaanerulerlutik ajunngilaq sapernavianngilat. Inuusuttoqatitit qanoq kaammattorsinnaavigit soorlu AF-issi allallu assigisaat tamakku periarfissaqarfiginngippatigit taava nammineerluni suliniutigalugu angalassagaanni qanoq kaammattuisinnaavigit? Periarfissarsiorluarnissaanik kissaanartorujussuupput, Google qanorsuarluunniit atorneqarsinnaatillugu atorluarsinnaavoq. Periarfissarpassuit tassani nassaarineqarsinnaapput aamma. Qularnanngitsumik assigiinngitsorpassuarnik oqaluttuassaqaraluarputit, qujanaq maanga pulaalaarsinnaagavit. Qujan. Sammisassatta tullia perorsaanermut tunngassuteqarpoq. Tassa meeqqat inersimasunut ataqqinnittarnerat taanna aallaavigalugu eqqartuissagatta. Assersuutigalugu illit immaqa nammineq naammattuugaqarsimassaatit meeraq pissusissarinngisaminik iliortoq iluarinagu uparuarukku oqarfigalugu: Hej, taamaaliornak, imaluunniit ajortumik iliorputit. Taava meeraq immaqa akisimassaaq oqaasissaqanngilatit illit susassarinngilarma. Ataataginngilakkit imaluunniit anaanaginngilakkit. Taamatut naammattuugaqarsimasumik maanna oqaloqateqassaagut, maangalu tikilluaqqussavakka Prebenni aamma Aanissi. Prebenni, illit aallarniutigalutit tassa oqaluttuartilaannguassavakkit, nammineq naammattuuisimavutit meeqqamik taamatut soorlu pissusissarinngisaminik iliortumik uparuaagavit akineqarsimagavit illit susassarinngilarma. Qanoruna pisoqarami? Suliartortillunga Nalunnguarfiup Atuarfiatigut, Nalunnguarfiup Atuarfia saneqqutilerlugu, meeqqat sisamat ataatsimoortut takuakka. Taavalu nukappiaraq ataaseq milloortoq nipituumillu oqaluttoq. Taavalu issialluni niviarsiarannguaq qialluni. Taava taamatut misigisaq sakkortulaaqimmat ornillugit pivakka ingammik taanna nukappiaraq, sooq taamaasiorpit, sooq milloorpiuk, sooq taamatut pissaviuk. Tassa angerlaannavissuaq taamatut ilittulli tassa oqarpoq oqaasissaqanngilatit. Soorlulu uanga takkutinngivissutut pissuseqarluni niviarsiaqqap eqqaanukarpoq, ingeqatigalugulu tassalu tassaniippoq aamma meeqqat mikinerumaat marluk aamma issiallutik taanna niviarsiarannguaq immaqa nalligalugu issiaqatigigaat. Taava pigaluarlugu apereqqippara sooruna taamatut pissuseqarpit, nipangerniarit oqaasissaqanngilatit taavalu taanna niviarsiaraq saaqqillugu. Taava soorunalimi apereqqikkaluarpara sooq taamatut pissuseqassavit, sooq annersaassavit nilliallutillu pissavit, illit nammineq taamatut pineqaraluaruit qanoq misigissagaluarpit. Kisianni tassa taanna nukappiaraq susassaanngilaq, taava aperalugulu sooruna taamaasiorpit atuariartorusunngimmat, taavalu alaqqillunga taanna niviarsiaraq pilerpaa qaa atuariartorniarit, taannalu niviarsiarannguaq tassa susinnaaneq qeqattaqqalluni. Aanissi, illit ukiorpassuarni meeqqerisunik imaluunniit aamma allanik meeqqanut tunngasunik sullissisunik pikkorissaasarsimavutit perorsaanermut tunngasunik. Ullumikkut meeqqat soorlu Prebenip naammattoorsimasaatut akissuteqartut, ila susassarinngilarma nipangerniarit. Sumununa killissimagatta meeqqat taamatut akisinnaanngorsimasut? Uanga isumaqarpunga ukua meeqqat pisinnaatitaaffii aamma paatsoorujussuarneqarsimasut, meeqqat pisinnaatitaaffeqarput, kisianni pisinnaatitaaffeqaraluarlutik perorsarneqartussaapput. Tassanilu perorsaasut tassaassaapput siullerpaat angajoqqaat. Taamatullu Prebenip akineqartarsimaneranut tunngatillugu isumaqarluinnarpunga angajoqqaat amerlasoorparpassuit qitornaminnik imatut oqaloqateqartanngillat, makkua ullumikkut atugaasut mobiltelefonit, fjernsynit, allarpassuillu tamakkua meeqqat sammisorujussuuaat annertunerusumillu angajoqqaat meeqqallu imminnut annertunerusumik attaveqassanatik. Taavalu una oqaatigisara, meeqqat pisinnaatitaaffii, meeqqat pisinnaatitaaffimminnik ajoqersuunneqartarput, taamaakkaluartoq taakkua killeqartorujussuupput, qanoq meeqqat pisinnaatitaaffinnik nalussanngilaa, kisianni taamaakkaluartoq inersimasut tassaavoq meeqqanut perorsaaqataasussaq. Taamaattumillu una meeqqat taamatut akipiluguisarnerat isumaqarpunga meeqqaninngaanniit immaqa paatsoorneqartarpoq, meeqqat ilaannik paatsoorneqartarpoq. Angajoqqaallu meeqqallu aamma imminnut ungasipallaalersimasutut uanga nalilertarpakka pissutigalugu makkua oqaatigereerikkattut atorneqartorujussuugamik. Preben, illit taamatut qisuariarfigineqaravit soorlu oqaaseqanngilasi ilaa akulerunnak. Qanoq illit nammineq misigiviuk taamatut meeqqaminngaanniit akineqarlutit? Soorunami attortittorujussuuvunga taamatut isiginnaarlugu meeraq qanoq akilloritsigisoq. Akunnattuunngivilluni iliuuseqartoq. Soorlu inersimasunnguaq, ila inersimasunnguatut pissuseqarluni nalunngivillugu oqaasissani taavalu aamma inissisimanini nalunngivillugu taavalu uanga allaavunga oqaasissaqanngitsutut inissinnera. Attortippunga taavalu imatut aperalunga arraa immaqa aamma uagut inersimasuusugut arlaatigut pisooqataasimassaagut soorlu immaqaluunniit angajoqqaavisugut immaqaana uagut pissusigut taamatut isigingaaramikkit soorunalimi aamma namminneq taamatut aamma pissuseqalertut, pissusisoralugu, soorlu nipituuliorneq imaluunniit annersaaneq aaqqiissutissatut. Aanissi, taanna tassa isigisatsinnit ineriartortinneqartarpugut, perorsaanermi aamma taanna qularnanngitsumik taamannarpassuaqarluni oqaatigineqartarnikuuvoq. Taamatut perorsariaaseq nunarsuarmi sumiikkaluaraanniluunniit sammineqartillugu. Ilumut isigisatsinnit aamma taamatut pissuseqalersinnaasarpugut. Soorunalimi. Tassa uagut angajoqqaatut tassaavugut, angajoqqaat tassaapput meeqqap kialuunniit isaasalerlugu ilinniartitsisui pingaarnerpaat angerlarsimaffitsinninngaanniit ilinniartarpugut qanoq inoqatitsinnut pissuseqassanerluta, taamaalillutillu ukua Prebenip naammattuugai soorunami tassa ilinniareersimapput, misigisartakkatik takusartakkatillu aallaavigalugit. Qanoruna iliuuseqarutta taamatut pissuseqarunnaarsitsisinnaavugut? Aanissi. Soorunami una oqaaseqaassavara angajoqqaarparpassuaqarpoq perorsaalluartunik meerartaminnillu paaqqinnilluartunik maligassiuisunillu. Kisianni aamma angajoqqaaqarpoq pisariaqartitsisunik angajoqqaaqatitik allat immaqa ilagalugit meeqqat peroriartornermini pisassai, qanoq ilikkagassai pillugit pikkorissortariaqalersimasunik. Assersuutigiinnarlugu piffissami kingullermi massakkut takusuarparput tusagassiuutitigut isertitsisarfimmiittut allaat ilai oqartarput peroriartornermini aqqusaakkani nuanniittangaarmata kamassaqalerluni, kamassaq arlaannut tuttarami aserorterinerit assigisarpassuillu tassa meeqqap oqaasinngortitsinani kamassarisaramikkit. Taamatut isigisatsinnit pissusissarinngisanik iliornerit meeqqanut perorsaatigissanngikkutsigit, taava angajoqqaatut qanoq iliortariaqarpugut? Tassami soorunami meeqqagut ajunngitsumik pisussaavagut aamma perorsartussaavagut, kisianni aamma perorsaanitsinni tunngavilersuutigisartakkagut aamma ajunngitsumik saqqummiunneqartartussaapput. Uagut perorsaanitsinni ajornartorsiutigiuaannartarparput assersuutigiinnassavara meeqqagut soorlu unnukkut aneertarput, kisianni uagut meeqqagut angerlartittarpagut piffissaq eqqortinniarlugu. Tunngavilersuutigisarpaat ilaatigut naagga angerlarusunngilanga aamma makkua kammalaaterpassuakka uanga aneerput. Kisianni uagut aalajangersimaqqinnaartumik pissuseqarfigagut oqarfigalugu illit tassa angerlartussaavutit aamma aqagu atuariartortussaavutit, ila taamatut eqqissillutit pisussaavutit. Taava aperisarput sooruna taamatut uagut angerlartitaassasugut, taava akisarpakka soormi meeqqat allat taamaassanngillat, uanga oqartarpunga uanga meeqqat allat akisussaaffiginngilakka, uanga illit akisussaaffigaakkit toqqissisimanissat aallaavigalugu taamatut uagut perorsaavugut. Naatsunnguamik ilassutissaqaruit. Aap. Tassa taanna Prebenip oqaasigaa ilungersorujussuuvoq. Meeqqap aamma pisariaqartittuarpaa soorlu Prebenip oqarnerat nassuiaanneqarnissani, taanna nalunngikutsoorparput sooruna uagut killilersugaasugut allallu meeqqat uagutsitut utoqqaatigisut meeraatigisut aneersinnaatitaasut. Kisianni tassa nassuiaalluarlugit meeqqat paasinnittarput, meeqqap ukiui malillugit nassuiaallugit paasinnittarput paasinnillaqqissorujussuullutillu. Killilersuineruna aamma taanna paatsoorneqalaartartoq asagaaraminga killilersunngilaanga, soorlu asagaminga killilersunngilaanga. Uffa akerlianik imaattussaasoq asagaarakkuna killilersoriga. Qularnanngilaq oqallinneq taanna tamaanga naanavianngitsoq, tassami perorsaanermut tunngasut inuunitsinni oqallisissaalaartuartarmata. Preben Berthelsen Ingemann aamma Aanissi Johnsen, qujanaq pulaarassi. Novembarip tallimaani arfininngornikkut unnukkut Sisimiut Timersortarfianni inuppassuit katersuupput tilluuttunik, tassa qaqutigoortumik Sisimiuni pisumik isiginnaariarlutik. Taanna pillugu maani aallakaatitsivimeeqatigaakka Otto Kielsen Akku, taavalu aamma tilluuttartoq Looqi Andreasen tamassa. Qujanaq. Akku iluatsilluarpa? Ilaanni assut nuannersumik, qujanartumik iluatsippoq aamma tilluuttunik. Imatut ajutumeerteqarnini naammassimik assorujussuaq nuannaarpugut. Sunaana siunertariit taamatut unammisoqarnissaa anguniarlugu maani Sisimiuni? Tassa inuusuttut soorlu una Looqi tilluuttuttutut piginnaanillit soqutiginnitsit kajumissuseqartullu ingerlaqqinnissaat. Taanna tilluunermut timersuumi tunngaviuvoq. Tassa pingaarnerpaasaq taanna. Inuusuttut ineriartoqqinnissaat tilluunnikkut aqqutissaqartinniarlugu illoqarfiani taamatut unammisitsivugut. Tilluuttoqarnerata kingorna taakku unammisut qanoq misigineraat illit nammineq maluginiarpiuk? Pilluarneq taanna takusinnaavara taavalu ugguarneq ajorsarnermut soorunami, kisianni tamakkiisumik misigisaavoq ataatsimoornermik imaqarluni aamma tamatsinnut, ja. Siullerpaamik illit taamatut unamminerarputit. Suu. Qanoq misigiviuk? Pissanganarpoq aallaqqaammut. Aallartilluni oqilinartorujussuuvoq. Hjemmebanevatarpoq. Inuppassuit tassa illersoraatitut tusaaneqarsinnaavoq aamma. Suu. Qanoq misiginarpa taamatut illersorteqarluni? Tupannalaarpoq. Nuannersorujussuuvoq. Unammisammi qanoq ilinnut tassami nallersuuppiuk? Uanni oqinnerugami oqitsorsiorpoq. Kisianni akiorluarpaatit. Suu, immaqa aamma taama suu, oqarsinnaavit. Akiorluartorujussuuvoq. Qangaana tilluuttaleravit illit? Februar, februar. Tassa taava unamminermi imatut misilittagaqanngilatit aatsaat tassani unammisoqarmat ila misiliivutit. Suu. Qanoq piareersarsimatigivit taava unamminissap tungaanut? Tassa sungiusartuaannanngajappugut sapaatip akunnermi pingasoriarluta. Sisimiuni tassa tilluuttartut siornatigut aamma ingerlasarsimapput kisianni ukioq manna aallarteqqippusi. Qanoq soqutigineqartigiva Sisimiuni taamatut tilluuttarneq? Aallarteqqaaratta februarimi soqutigineqartorujussuuvoq, taava soorunami pisitsineq ajaratta appariartortut malunnarpoq soqutigineqarnera. Kisianni ukiamut aallarmat ingerlateqqileratsigilu aasap naanerani Soqutiginnittut taakku atorluarlugit peqataaginnavinnikkullu unammisitsinissaq piareersarparput. Taannalu naammassimmat takusinnaavarput siunertaq upperilerlugu piviusunngortoq qanoq soqutigineqarnera annertusitigisoq takeqqipparput. Atortuuteqarpusi tassa sungiusarnermi atortut tilluutit allallu atorneqartartut, tassa peqatigiiffissat tamakkua tamaasa piareersimasuutigivai? Tassa taakku pigineqareersut qujanartumik aallartippugut, kisianni taakku pigisagut tassaagamik ullumikkumut naleqqutinngitsut. Ullumikkumut naapertuutinik peqannginnatta tassa siunertarpoq piviusunngortinniarlugu peqalernissarput unammisitsineq aamma taamatut aaqqissuorparput tassani aamma tunngaveqartumik. Inuusuttut ullumikkut timersornermi tilluunermi ingerlatsissaginik pisariaqartinik maleruagassanullu naapertuuttunik peqassapput. Atortoqartillu aamma atortugissaartariaqarput timersuut pitsaasumik nunani allani naapertuuttumik ingerlassinnaaginik. Sungiusarnermi suunuku mianersorfigisariaqartut tassami tilluuttartuunik aamma niaqqumik eqquisaqattaarnermik ilaqartarmat mianersorfissaqalaartorujussuusarput, suut sillimaffigisarpigit? Tassa mikinerugaangamik infightillaqqittarput. Taava ataaninngaanniit takkuteriataarnissaa uanga sissuertorujussuussavara. Taava aamma soorunami perlasinnginnissaq imaluunniit soorlu ajutuunnginnissaq tamakkua sungiusartarsimassagussi. Suu. Taliusialaarlugit. Talikkaanerugatta siaarsinnaanerugutsigit. Akku suunuku sillimaffigisariaqaraat taamatut ajutooratik tilluunneq ingerlattassagunikku? Tassa talitik uani inissisimatissavaat alleruminni. Taavalu timertik sungiusartuassavaat tilluusinnaanngorlutik, teknikkinik taasarpaat ilinniassavaat. Tassani nunatsinni takusartakkagut tilluuttartut pikkorissuit amerlaqaat. Kisianni kalaallit uani takutittagaat tassaanerpaavoq piumassuseq timersornermut unamminerlu annertoorujussuarmik pigivaat. Taava amigaatigivarput teknikkimik taasartagaat tassa tilluuriaatit assigiinngitsut takussallugit nunani allani tilluuriaatit toqqaannartumik. Taakkulu angissagitsigiit nunanut allanut Danmarkimut assersuutigalugu unamminerusariaqarpugut Qallunaat Nunaanukarluta. Kisianni aamma pingaarpoq nunatsinni ingerlanissarput. Tikeraasi qanoq igivaat Sisimiunukarnertik? Tikeraannguaq tassa pitsageqaarput, aamma pitsageqaat maaniikkamik assorujussuaq nuannisartut maluginiarparput. Aamma aaqqissuarput assut tanngassimaarutigivaat ilami 2016 uani nunatsinni soqarnavianngikkaluarpoq tilluunermut aaqqissuisimanngikkitta. Sisimiuni taamatut tilluutsitsineq tulleqassava? Ila tassa aappaagu novembarimi sapaatip akunnera naanera siulleq timersortarfimmi inniminnereerparput. Taava ingerlattarniarparput ukiut tamaasa kisianni anginerutikkusupparput aappaagu taanna unammisitsinissarput. Soorlu assersuutigalugu aamma nunat allaninngaanniit angusaqarluarnikunik tikisitsinissarput siunertaralugu. Kisianni aamma tassaniinnaanianngilagut aamma Nuummi suleqatigilluarparput bokseklubbimi nanoq tassa PK Nanoq taasarpaat qallunaatut taakku ateqaramik. Uagut Sisimiuni tilluuttartut kalaallisut ateqaratta. Taakkua suleqatigilluaratsigit upernaamik unammisitsinissarput naatsorsuutigivaat. Taava nuliarnissarput tassa neriuutigivarput peqatiginissaa aamma suleqatigilluaratsigit angerusullugu. Taavalu aamma upernaap ingerlanerani neriukkaluarpunga Ilulissani unammisitsinnaagimaartugut tassami Ilulissat soorlu illoqarfik Sisimiusut annertugaluarluni soqanngimmat aamma taamatut ingerlasoqanngimmat tusartakkat malillugit. Maani Sisimiuni tilluuttartuut atorlugit unammisassalerlugit taamatut timersornerup taassuma tilluunnerup anersaava ingerlateqqikkusukkaluarparput taava aningaasaliisussagut ujartussamaarpakka taavunga aamma Ilulissanut. Tilluuttartutta misilitaat angineriniassammat. Looqi, qanoq takorloorpiuk sivisutigisumik tilluuttartuussallutit aallarterlaaguutimmi? Naluara. Kisianni ingerlattuaannarusuppara. Nuannersorujussuuvoq tilluulluni. Ilinnut qanoq sunniuteqarsimava soorlu timinnut imminut tatiginermut allanullu? Siullermik timera aalliartupallappoq qasujaallinartorujussuullunilu. Taakku maluginiarnartorujussuupput. Taamaalillunga qutsavigissavassi Sisimiut tilluuttartuninngaanniit Otto Kielsen Akku taavalu tilluuttartoq aamma Looqi Andreassen, qujanaq pulaarassi, tullissaanut qilanaalereersinnaagunarpugut. Taamaalillutalu Sisimiut TV-mi unnukillisaarfik tamaanga naasinnaanngorparput, marlunngorpat tulliani Takkuteqqikkumaarpugut, sinilluassamaarniarisi.